Jak to je być Ślązokiem? Dobrze. Wiecie, podług mnie to nie ma tak, że dobrze albo niedobrze. Kiedy bych miał powiedzieć, co cenia w życiu najbardziej, powiedziałbych, że ludzi. Ludzi, którzy podali mi pomoc na dłoń, kiedy żech się nie dowoł rady, kiedy był żech są. A co ciekawe, to właśnie te trefy bez cufal mają srogi einfluss na nasze żywobycie. Chodziło to, że kiedy wyznało się pewne wartości, nawet pozornie uniwersalny, było, że znajduje się zrozumienie, które by tak powiedzieć, które pomogą nam się rozwijać. Ja miał szczęście, by tak powiedzieć, bo żech jest not. I dziękuję życiu, dziękuję mu. Życie to jest śpiew, życie to tańcowanie, życie to przonie. Moc ludzi pyta mnie o to samo, no ale jak ty to robisz? Skąd bierzesz ta radość? A ja odpowiadam, że to jest blank einfach, to umiłowanie życia. To właśnie one sprawią, że dzisiaj bez przykład buduję maszyny, a jutro w to wie, czemu nie, oddam się robocie społecznej, a byda o choćby sadził marekwia.